КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъе гьенеккулел. Жакъа ккола итни къо, 13-абилеб апрель. ГӀинтӀаме араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъиназухъ. Россиялъул Федерациялъул Президентасул Северияб Кавказалъул федералияб округалда вугев тӀурарал ихтияразул вакил Сергей Меликовасул председательлъиялда гъоркь араб хамис къоялъ Дербенталда тӀобитӀана шагьаралъ 2000 сон тӀубаялда гьабураб хӀадурлъиялъул суалал гьоркьоб лъураб данделъи. Гьелда цебе делегация щвана шагьаралъул социалиябгун ва культураяб цӀи гьарун къачӀалел чанго объектазе. Данделъиги рагьун, Сергей Меликовас юбилеялде гьабулеб хӀадурлъиялдаса жиндирго разилъи гьечӀеблъи загьир гьабуна. Ниж щвана юбилеялъе гуребги, шагьаралъул гӀадамазе цӀакъго хӀажатал бакӀаздеян, абуна президентасул вакилас. Гьелъги бицуна праздникалде гьабулеб хӀадурлъи кинаб даражаялде бугебали, гьелдалъун нухмалъулезул хӀалтӀуе къиматги кьезе бегьула. Рагъулаб реццалъул парк жеги хӀадур гьабуна гьечӀо. Россиялда киса-кибего бергьенлъиялъул къоялда бан гьарулел хӀалтӀаби унел руго. Дербенталдайин абуни, тӀудул лъезе бакӀал ратулел гьечӀо. Гьеб кинан бичӀчӀизе бегьулеб? Наринхъала ккола жибго тарихияб памятник. Шагьаралъул халкъ Дербент юбилеялде хӀадур гьабиялде гьоркьобе бачунго гьечӀо. Гьелъул бицунеб буго Россиялъул Президентасул вакиллъиялъул аппараталде рачӀунел кагътаздаги. Дербенталъул гӀадамаз жидерго унтарал суалал ритӀулел руго республикалъул хӀукуматалде, Дагъистаналъул бетӀерасухъе, Россиялъул Президентасул вакиласухъе. Шагьаралъул администрация сунде буссун бугеб? Нижер пикруялда, халкъалъул унтаби ричӀчӀулев, гьезие жаваб кьолев шагьаралъул бетӀер вихьулев гьечӀо. Шагьаралда юбилеялде хӀадурлъи гьабизе кӀвезе гьечӀо, гьелъул жаваб кьолев къадруяв нухмалъулев гьечӀони, ян лъазабуна хадубги Сергей Меликовас. Гьесго чанго бадибчӀвай гьабуна республикалъул ралел бакӀазул, архитектураялъул ва ЖКХ-ялъул министерстволъе, лъай-кьеялъул министерстволъе. Кьварараб критика гьабуна Дербенталъул сахлъи цӀуниялъул ва лъай-кьеялъул учреждениязул хӀалтӀуе, гьеб иш тӀаде кколел министерствозе. Гьединго шагьаралъул бетӀер Иман Яралиевасда лъазабуна ругел гӀунгутӀаби тӀуранго лъугӀизареян. Данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, Россиялъул Федерациялъул Президентасул вакил Сергей Меликовас цойги нухалъ лъазабуна гьабулеб хӀалтӀул цӀикӀкӀараб кӀвар букӀин. Чиновниказ гьениб бихьизабизе ккола жидерго гӀуцӀарухъанлъиялъул гьунар, бажари, ишлъай. Цадахъго гьабулеб хӀалтӀухъ баркалаги кьолаго, Сергей Меликовас цойги нухалъ данделъаразул кӀвар буссинабуна юбилей гӀагарлъанагӀан хӀалтӀи хехлъизабизе хӀажат букӀиналде. Рехсей гьабулеб данделъиялда гьединго гӀахьаллъана Россиялъул Президентасул вакиласул заместителал Михаил Ведерников, Сергей Меликов, Дагъистаналъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидов ва цогидалги гьалмагъзаби. Владимир Путиница тӀобитӀараб Россиялъул Федерациялъул Пачалихъалъул Советалъул данделъиялда гьоркьоб лъуна гьоркьохъеб ва гӀисинаб предпринимательство цебетӀезабиялда бан гьаризесел тадбирал. Гьезул цояблъун ккола пачалихъалъ бизнесалъул рахъ кквей, кумек гьаби, кредитазул нахърателазде предпринимателазе нуцӀби рагьи, налогазул ва юридикиял ихтиярал рекъезари, гьел цӀуни, ян абуна пачалихъалъул бетӀерас. Жакъасеб данделъиялде босараб суалалъ гьоркьобе бачуна экономикияб, социалияб ва общественнияб кӀвар. ГӀисинаб ва гьоркьохъеб бизнесалъ пачалихъ цӀи гьабиялъул аслиял рахъаздаго цадахъ гьелъул экономика щулалъизаби, гӀаммаб куцалъ абуни, Россиялъул халкъалъул предпринимательствоялъул творчествоялъул чӀахӀиял ресал гӀумруялде рахъинаризе ва гьел цере рачине руго. Гьелъие щибаб регионалда, муниципалиял территориязда лъикӀал шартӀалги гӀуцӀизе ккола. Пачалихъияб Советалъул данделъиялъе къиматги кьолаго, журналистазулгун букӀараб дандчӀваялда Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас абуна, жакъасеб данделъиялда рорхарал унтарал суалал нижее цӀакъ цӀакъго гӀагарал ругилан. Цо-цо хӀасилазда рекъон Дагъистаналъ Россиялъул регионазда гьоркьохъеб цебесеб бакӀ ккола. Амма гӀисинаб ва гьоркьохъеб предпринимательство качествоялъул рахъалъ цебетӀезабизе ккола. КигӀан бокьаниги жакъасеб данделъиялда аграрияб комплексалъул предпринимательствоялъул бицен ккечӀо. Дагъистан ккола росдал магӀишаталъул республика ва нижер аслияб масъала ккола хъизамазул кумекалъул магӀишатал церетӀезари. Республикаялъул бетӀерас хадубги лъазабуна бакӀалда гӀисинаб ва гьоркьохъеб бизнес цебетӀезабиялъе гьарулел тадбиразул, ракьул участкаби гӀатӀид гьариялъул, халкъалъе хъулухъ гьабиялъул, гӀадатиял гӀадамазе рекъарал столоваял жакъа хӀалтӀулел гьечӀо, гьелда тӀадги ургъизе ккола. Дармил централ гӀуцӀулел руго, цин цадахъ къватӀисан къай босулеб буго. Гьелъул хӀасилалда бакӀалда гӀезабураб нигӀмат, гьабураб къай бизнесалъул гӀадамазда бичизе кӀолеб гьечӀо. Цойги нижер пикруялда 24 проценталде рахинарун руго кредитал. Гьелда тӀадги хӀалтӀизе ккола. Гьанибго ракӀалде щвезабила, Россиялъул Пачалихъияб Советалъул данделъиялда кредитазул суалги борхана ва мухӀкан гьабуна гьелъие 6 проценталде щвезегӀан гӀорхъи чӀвазе. Цебеккун лъазабухъе, республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана Франциялъул ва Россиялъул гӀелмиял хӀаракатчагӀигун. Гьелда гӀахьаллъана Москваялда Франциялъул посольствоялда цебе бугеб Россиялъул-Франциялъул гуманитариял ва общественныял гӀелмабазул централъул директор Жан Равдани, Халкъазда гьоркьосеб географиялъул союзалъул президент, гӀурусазул географиялъул обществоялъул вице-президент Владимир Колосов, гӀурусазул географиялъул обществоялъул Дагъистаналъул отделалъул президент Эльдар Эльдаров. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас дандчӀвалда бицана республикаялда социалиябгун экономикаяб ва территория, гьединго туризм цебетӀеялъул рахъалъ гьарулел тадбиразул. ДандчӀвалда гьоркьор лъуна гӀемерал цогидалги суалал. Франциялдаса гьалбадерие интерес ккана Дагъистаналда кӀвар цӀикӀкӀарал проектазул цояб цӀияб индустриализация гӀумруялде кинан бахъинабулеб бугебали. Рамазан ГӀабдулатӀиповас бицана Дагъистаналда промышленносталда бугеб ахӀвал-хӀалалъул, гьеб жеги лъикӀлъизабиялъе гьарулел тадбиразул. Промышленносталъул цӀикӀкӀараб къадар гьечӀониги, пачалихъалда жаниб гьелъ мустахӀикъаб бакӀ кколин абуна республикаялъул бетӀерас. Данделъиялда гьединго борхана Кавказалъул халкъазулгун бухьеназул, Дербент шагьаралъ 2000 сон тӀубаялде гьабулеб хӀадурлъиялъул, Каспиялъул регионазда миллатазда гьоркьосел бухьеназул, регионалда социалиябгун культуриял проектал гӀуцӀун ругеб куцалъул. Гьанибго ракӀалде щвезабила, Жан Радвани ккола политикияб географиялъул рахъалъ машгьурав специалист, Германиялъул машгьурай хъвадарухъан Анна Зигерсил ясалъул вас, Франциялъул физик-ядерщик Пьерил вас. Западалда гьев лъала Кавказалъул суалазул рахъалъ машгьурав специалист. Цогидаб Россиялдаса тӀадвуссин тӀехьалъул ва Кавказалъул геополитикияб атлас-картографиялъул тӀехьалъул автор хӀисабалдаги. ТӀобитӀана Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул Президиумалъул данделъи. Гьелъ гьоркьоб лъуна иргадулаб 50-абилеб сессия ахӀиялъул ва гьенир гьоркьор лъезе ругел суалал. Президиумалъ хӀукму гьабуна апрелалъул 50-абилеб сессия ахӀизе 23-абилеб къоялъ. Парламенталъул комитеталъе нухмалъулез бицана МахӀачхъала шагьаралъул округ районазде бикьун букӀиналда бан статусалда хисабасиял гьариялъул законалъул проект кӀиабилеб цӀалиялдалъун хӀадур гьаби унеб бугилан. Данделъиялда гьединго гьоркьор лъезе руго Дагъистаналъул халкъиял дружинниказул хӀакъалъулъ ва республикаялъул цо-цо законазда хисабасиял гьариялъул законалъул проектал. Парламент гӀенеккизе буго КӀудияб ВатӀанияб рагъул ветераназул пачалихъалъ рахъ кквеялъул хӀакъалъулъ республикаялъул хӀукуматалъ гьабулеб хӀалтӀул хӀисаб кьеялъул Дагъистаналъул захӀматалъул ва социалияб цебетӀеялъул министр Малик Багълиевасул докладалъухъ. Гьенир гьоркьор лъезе руго цогидал суалалги. Президиумалъул данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри Шихсаидовас цойги нухалъ данделъаразда лъазабуна Дагъистаналъул бетӀерас Халкъияб Собраниялде битӀараб хитӀабалда абухъе республикаялъул ва бакӀалъул самоуправлениялъул власталъул органазе гӀумруялъул 35 соналде рахъарал гӀолохъанал профессионалал хъулухъалде тӀаса рищиялда хадуб хъаравуллъи гьабизе, гӀолилазул рахъ кквезе, гьел церетӀезариялъе шартӀал гӀуцӀизе кумек гьабизе. Цоги нухалъ ракӀалде щвезабила, Халкъияб Собраниялъул иргадулаб юбилеялъулаб 50-абилеб сессия ахӀизе буго 23-абилеб апрелалда. Россиялъул Федерациялъул Президент Владимир Путиница гӀумруялъул 90 сон тӀубай баркана Гъизляр районалъул Хуциевка росулъ гӀумру гьабулей, КӀудияб ВатӀанияб рагъул ветеранасул нахъе хутӀарай лъади ГӀаймакиса ПатӀимат Мажидовалда. ГӀемерал соназ гьей хӀалтӀана районалъул Бредихинский колхозалда дояркалъун. Гьелъул захӀмат кӀодо гьабун буго хӀукуматалъул батӀи-батӀиял шапакъатаз. Россиялъул Президентасул барки босун, ПатӀимат Мажидовалъухъе гьоболлъухъ бачӀун букӀана районалъул бетӀер Андрей Виноградовасул цӀаралда тӀубараб делегация. Баркиялдаго цадахъ гьалбадерица ПатӀиматие кьуна тӀугьдузул гулги. Загьир гьабуна гьелъие ва гьелъул лъималазе хадубккунги щулияб сахлъи, халатал соназул гӀумру мурад букӀин. Пачалихъияв ва общественныяв хӀаракатчи МухӀаммад Абуев гьавуралдаса 100 сон тӀубай кӀодо гьабиялъе гӀуцӀараб комитеталъул данделъи тӀобитӀана республикаялъул хӀукуматалъул вице-премьер Шарип Шариповас. Гьесго лъазабуна юбилеялъул тадбир тӀобитӀулеб букӀин Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул бихьизабиялда рекъон. МухӀаммад Шамилович Абуевас Дагъистан Республика цебетӀезабиялда лъикӀал лъалкӀал тана. Гьесул хӀакъалъулъ жакъаги батӀи-батӀиял данделъабазда лъикӀаб рахъалдасан цӀар рехсола. МухӀаммад Абуев ккола КӀудияб ВатӀанияб рагъул гӀахьалчи, рагъдаса хадусел соназда хӀалтӀана батӀи-батӀиял хъулухъазда. МухӀаммад Шамиловичасул цӀаралда рухьарал руго республикаялъул агрокомплекс хӀалтӀизе биччай, росдал магӀишаталъул индустрия байбихьи. КӀвар цӀикӀкӀараблъун ккола гьесул юбилей кӀодо гьабулеб букӀин КӀудияб бергьенлъиялъ 70 сон тӀубаялъул юбилеялдаго цадахъ. КӀудияб ВатӀанияб рагъул соназда Сталинградалдасан байбихьун Прагаялде щвезегӀан рагъулаб нух нахъа тана МухӀаммад Абуевас. Командирлъи гьабуна взводалъе ва батареялъе. Гьев вукӀана полкалъул штабалъул начальникасул кумекчилъун, артиллериялъул дивизиялъул штабалъул оперативияб отделалъул начальникасул заместительлъун. Рагъдаса хадусел лъагӀелаз хӀалтӀана республикаялъул росдал магӀишаталъул министрасул заместительлъун, министрлъун. МухӀаммад Абуев ккола ДагъССР-алъул ва РСФСР-алъул мустахӀикъав экономист. МухӀаммад Шамилович гӀадал унго-унгоял патриотазасан мисалги босун, куцазе ккола нилъеца гӀун бачӀунеб гӀел. Гьединлъидал гьединаб кӀваралъул лъугьа-бахъин тӀолго Дагъистаналъул даражалда кӀодо гьабизеги кколаян абуна хадубги республикаялъул хӀукуматалъул председателясул заместитель Шарип Шариповас. Республикаялъул Халкъияб Собраниялъул председатель Хизри Шихсаидовас тӀобитӀараб данделъиялда гьоркьоб лъуна Дагъистаналъул рагъул ва захӀматалъул ветераназул госпиталалъул цӀияб корпус хӀалтӀизе биччаялъул суал. Гьелда тӀасан жидерго пикраби загьир гьаруна республикаялъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Анатолий Карибовас, республикаялъул Халкъияб Собраниялъул председателясул заместитель Сайфулла ГӀисакъовас, Халкъияб Собраниялъул сахлъи цӀуниялъул ва социалияб политикаялъул комитеталъул председатель Музадин Аведовас, республикаялъул сахлъи цӀуниялъул министр Танка Ибрагьимовас, финансазул министр ГӀали Исламовас ва цогидалги гьалмагъзабаз. Данделъиги рагьун, Хизри Шихсаидовас лъазабуна, Дагъистаналъул бетӀерас тӀадкъан буго ичӀабилеб маялде щвезегӀан цӀияб корпус хӀалтӀизе биччазеян. Жакъа рехсей гьабулеб балеб бакӀалда жанисел хӀалтӀаби ахиралде щун ругин абизе бегьула. Гьал къоязда байбихьизе ккола оборудование рекъезабизе. Госпиталалъул цӀияб корпус рагьарабго ветераназ гьениб жидерго сахлъи щула гьабиялъе хӀажатал шартӀал гӀуцӀизе. Гьелъие республикаялъул финансазул, сахлъи цӀуниялъул, территориалияб тӀадаб медицинаялъул страхованиялъул фондалъ ресал ралагьизе ккола. ХӀажалъани республикаялъул бюджеталда хисабасел гьаризе ккола. Бергьенлъиялъул къоялде гьеб букӀина нилъер рахъалдасан ветераназе сайгъатлъун, ян абуна Хизри Шихсаидовас. Гъизляр районалъул бищунго чӀахӀиял росабазул цояб ккола Цветковка. Гьал къоязда капиталияб ремонталдаса хадуб гьениб хӀалтӀизе биччана фельдшерлъиялъулгун акушерлъиялъул пункт. Гьенир руго фельдшерлъиялъул, гинекологиялъул ва цогидалги кабинетал. Физиопроцедураялъул кабинеталда унтаразул рес буго УВЧ-ялъул кумек щвезе. Гьениб цӀияб жолъун ккола телевидениялдасан зама-заманалда районалъул централияб поликлиникаялъул батӀи-батӀиял специалистазул малъа-хъваязухъ гӀенеккизе рес щвей. Гьединабго фельдшерлъиялъул ва акушерлъиялъул цӀияб пункт рагьана Хунзахъ районалъул ГӀоротӀа росулъги. Росдал гӀадамазул рес буго гьенисан медицинаялъул тӀоцебесеб кумек щвезе. Гьелъие цӀияб рагьараб пункталда киналго ресал гӀуцӀун руго. Гьеб лъикӀаб тадбир рагьиялда гӀахьаллъана районалъул бетӀер Юсуп СагӀидов, районалъул централияб больницаялъул бетӀерав врач МухӀаммад Мусаев, «Дагъстройсервис» компаниялъул генералияв директорасул заместитель ГъазимухӀаммад ГъазимухӀаммадов, рехсей абулеб бакӀ бараб подрядалъул организациялъул бетӀер ХӀусен ХӀамзатов ва цогидалги гьалмагъзаби. Гъуниб районалъул Кудали росулъ рагьана спорталъул цӀияб зал. Россиялъул «Юг» программалда рекъон гьеб ккола ахираб ункъо моцӀалда жаниб районалда рагьараб гьединаб тайпаялъул кӀиабилеб сахлъи щула гьабиялъул бакӀ. Гьелда цебе Къорода росулъ хӀалтӀизе кьуна гьединабго спорталъул зал. Кудалиб спорталъул зал рагьиялъул тадбиралда хӀурматиял гьалбаллъун рукӀана Дагъистаналъул гӀелмияб централъул физикаялъул институталъул директор, профессор, бакӀалъул школалъе жиндир цӀар кьурав Ибрагьимхан Камилов. Гьебго къоялъ спорталъул цӀияб залалда тӀобитӀана волейбол хӀаялъул рахъалъ районалъул командабазда гьоркьосеб чемпионатги. Гьениб тӀоцебесеб баккуна Щуланиб росдал командаялъ. КӀиабилеб ва лъабабилеб бакӀазе мустахӀикълъана Хиндахъ ва КӀуяда росдал командаби. Дагъистаналъул бусурбабазул идараялъ Гъизлюрталда рагьана рахӀму-цӀобалъул фонд. Гьелъул аслияб масъалалъун ккола мискинал гӀадамазе, гӀумру гьабиялъул захӀмалъиялде ккараб халкъалъе рахӀму-цӀобалъул квербакъи гьаби. Фондалъ шагьаралдаго гӀадин кумек гьабизе буго районалъул росабазул гӀадамазеги. ЦӀияб фонд рагьиялда гӀахьаллъана МахӀачхъалаялъул централияб мажгиталъул имам МухӀаммадрасул-хӀажи СагӀадуев, Гъизлюрт районалъул мажгиталъул имам Юсуп-хӀажи, шагьаралъул администрациялъул бетӀерасул заместитель Макка-хӀажи Идрисов, районалъул администрациялъул бетӀерасул заместитель Салимгерей Салимгереев, диниял хӀаракатчагӀи. Данделъиялда гӀалимзабаз бицана кумек хӀажатасе садакъа кьеялъул бугеб кӀудияб даражаялъул, гьелъие фондалъ гьабизе бугеб квербакъиялъул. Шагьаралъул ва районалъул нухмалъулез лъазабуна фонд цебетӀезабиялъе гӀоло кӀвараб кумек гьабизе хӀадурал ругилан. Гьенибго динияб идараялъул ва бакӀалъул самоуправлениялъул вакилзабаз чанго хъизамалъе садакъаги бикьана. Гьале фондалъул адресги: Гъизлюрт, Имам Шамилил проспект, 32, 18-абилеб квартира. Телефон: 8 928 254 11. Такрар гьабулеб буго: 8 928 254 31 11. Араб талаткъоялъ Шамил районалъул центр ХӀебда цин цадахъ кӀодо гьабуна кӀиго тадбир. Гьениб рагьана Россиялъул халкъазул культураялъул центр, литератураялъул, ай адабияталъул лъагӀелги. Гьел тадбиразда гӀахьаллъизе рачӀун рукӀана мадугьалихъ ругел Хунзахъ, ЧӀарада ва ЛъаратӀа районазасаго гӀадин, Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул председатель МухӀаммад АхӀмадовасул бетӀерлъиялда хъвадарухъабазул тӀубараб къукъа. Гьезда гьоркьор рукӀана Дагъистаналъул халкъияй поэтесса Залму Батырова, поэтессаби ГӀайшат Малачиева, Залму МухӀаммадова, Сапигат МухӀаммадова, ТубхӀат Зургьалова, ГӀайшат ГӀалиева, МахӀмуд-апанди, МухӀаммад ПатахӀов, АсхӀабали ХӀасанов, Москваялдаса гьалбал ва цогидалги гьалмагъзаби. Гьеб тадбиралъул хӀакъалъулъ нужеда гӀатӀидго рагӀила жакъа сагӀат 10-ялда «Адабият» программаялда. Гьелда цебе районалъул культураялъул централъул директор Гъапар ГӀабдулмухӀаммадовас МагӀарул радиоялъе гьадинаб баян кьуна. Гьеб тӀадегӀанаб даражаялде тӀобитӀан абизе бегьула, щай гурони гьадин гӀемерал хъвадарухъабиги, поэталги киданиги районда рещтӀун руго. Гьезие азарго баркалаги буго, гьадинал тадбирал тӀоритӀизе жиб-жиб районалда, жиб-жиб росабалъ тӀоритӀизе ккола гьадинал мероприятиял, гьадинал тадбирал гьабичӀун гӀолареб буго гьаб сагӀат гьаб нилъер букӀин кколеб заманада, гьаб заманада тӀобитӀун гӀолареб тадбирал руго. Дур хӀисабалда щиб кьола гьадинал данделъабаз, гьадинал гъункиялъ, кинаб кӀвар бугеб, хъвадарухъанги, цӀалдолевги, кочӀохъанги, халкъги киналго гӀагарлъилъул кӀвар? ГьабсагӀаталда жаниб, нилъер Дагъистаналда жаниб гьал ахӀулел кучӀдузулъ автор гьечӀеб, лъицали лъаларел гьарурал, дурагъураса росарал асаралги ахӀун, лъилали лъаларел макъамги ахӀун, адабияталъул магӀна хвезабун буго. Культураги, искусствоги, поэзияги, амма абулезги, гъоб рус мацӀалъ абун гурони, гьаб тӀубараб магӀарул мацӀалъ гьариги батиларо халкъалда хъанчи лъалел лъаларел рулъулха. Гьеб рахъалдаса нилъ дагьал слабый руго. Щай гурони, автор гьечӀеб кучӀдул ахӀулев халкъиял вукӀан, лъикӀай авторалъул кечӀ гъудинго бакъанги руго, дурагъураса рахъарал бакъанал руго, гьасулгури, досулгури, гъосулгури. Киб буго гъо макъма, кир ругел ккол жи гӀелзаби. Гъоб жо Дагъистанда къотӀизаб заман щун буго. Гьеб гьечӀони нилъеца нилъер букӀинесеб гьаб маданиятги, адабиятги лъугӀун нилъераниб. Гьанчи гӀагарлъулухъан нилъер кӀуди беренлъалъ гьаб къоялда 10 сон тӀубай, нилъехъ гӀенеккаразе, хутӀун ругел ветераназе, гьезул наслабазе, киназе щиб гьарилеб? 15 сон цеве. Гьеб заманалда дун гьанив щвараб заманалда 89 рагъул участник ватун вукӀана гьанив. Жакъа къоялъ жан рагъул участник нижер хутӀун рагъул гӀахьалчи хутӀун вуго цо чи. Гьел гӀадамазда бихьараб гӀакъубаги. Гъоб цере гъол участникал рагъул гӀахьалчагӀи ругел заманалда кутакалда берцин букӀунаан, парадги букӀунаан, жоги букӀунаан. Гьанже гьеб гьечӀеб заманалда, кихъа нилъеца гъол лъугӀараб заманалда ругез гьабизе ккелаха, гъозул лъималаз гьабизе ккела, гъозул нахъе ругел гӀагарлъи гьабизе ккела, гъол тилалда хӀалтӀаразе гьабизе ккела, окопалда хӀалтӀаразе гьабизе ккела, гъозул хӀурмат-хатир гьабизе ккела, ккола. Гъоб заманалда рукӀарал цӀикӀкӀарал чагӀи, гьагъал чагӀаз гьабизе ккела хӀурмат-хатир. Гьагъазухъ букӀин ккела, пикру буссине ккела гъозде. Киналниги гьелдехун гӀахьаллъи бугел чагӀазда гьеб ракӀ-ракӀалъ баркулеб буго. Бищун лъикӀабщинаб гьарулеб бузе. Сах хутӀаги гьел, черх сах хутӀаги, киназул сахлъиги баркулеб буго, тӀаде бачӀунеб буго байрамги киналго Дагъистан гьезда. Баркала. Гьединал рукӀана араб анкьалъ ккарал цо-цо лъугьа-бахъинал. Хадуб лъикӀаб рагӀаги, лъикӀаб бихьаги. СагӀат 10-ялда кӀочон тоге кӀиабилеб программаялъухъ гӀенеккизеги.